gyrfaoedd ar lle. Yn rhannol achos y cwrs hefyd, bod e'n un o'r rhai gorau ar un o'r rhai cryfad trwy cyfrwng y Cymraeg hefyd. Chi'n teimlo agosachtrwydd at y darlithwyr a'r myfyrwyr eraill. A fi'n credu dyna beth oedd yn gwneud e'n unigryw ac yn special i fi. Yr darlithwyr yn barod i helpu unrhyw bryd gydag unrhyw problem. Mae'n jyst yn lle braf, lle mae pawb yn nabod gilydd, pawb yn ffrindiau. So, oedd ddim mor scary a fysa fo meddwl mynd i Gaerdydd yn yma o'r fel oedd jyst yn mynd i rôl cartrefol yn rôl yn neis. Dwi'n meddwl mae y dref a y ffordd mae bob yn cael ei sefydlu bod bob dim efo gilydd ar y campws. Efo rhai prifysgol eraill mae gen ti lle mae pawb yn byw, a wedyn mae gen ti'r campws lle mae'r dysgu'n cael ei wneud ond efo Aberystwyth yn bob dim yn reit agos at ei gilydd sydd yn gwneud bob dim lot haws i ni fel myfyrwyr. Os chi'n stres neu rhywbeth, chi'n jyst yn mynd lawr y traff, mae fel chi'n jyst yn mynd ar gwyliau, ond wac lawr yr hewl yw mae'n rili dda. Wrth i fod yma, fi ddim fatha brifysgolion eraill lle ti'n teimlo stres weithio, ti'n gallu jyst mynd allan a cymryd yr awyr mewn. Teimlad fel teuluol mewn bron. Ond yn gwneud teimlo fel dinas masif neu fe'n rili fel cyfforddus byw yma. Mae'n goll yn Aberystwyth. Wel, fi'n gallu. Fi rili lico'r lle. Fi dod yma cwpl ar wyliau a rili joio bod yma. So, hwnna ddyn o'r drws yma. Plus y cymuned Cymraeg, wedi. Nes i gyfarfod ffrindiau ffantastig a ffrindiau, dwi'n meddwl sy'n wedi cyfarfod nhw'n unlla arall. Mae yna rhywbeth yn yr aer yn Aberystwyth sy'n trochi chi mewn Cymreigtod o falle. Nes i ffendio hynna hefo Imca ac eisiau brofiad ffantastig a mae'n le gwych i astudio.